Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, ndikonzekela kukumana naye, dzamona ndekha Yesuyo. Ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo. Ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumutsiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kupempha chilolezo. Mwana Mulungu, zimafunika kupempha kuti uvomerezedwe kutichita kapena kutitenga. Tikuwerenga buku la Rute chapter number 2 verse number 2, chapter 2 verse number 2. Mawu apamwamba akunena kuti Rute akunkha munda wa Boaz. Wow. Oh, hallelujah. Chapter 2 verse number 2, Bible ikunena kuti, nati Rute Mowabu kwa Naomi, mundilole ndimuke kumunda ndikatole khunkhwa la ngala za tirigu, kutsata iye amene adzandikomera mtima. Nanena naye, muka mwana wanga. Tipemphere. Atate, ulemerero, matamando, mayamiko zipite kwa inu. Ndinu Mulungu wabwino, okhala mbali ya ana ake nthawi zonse, amene mumadzidzimutsa dziko anthu nkufika kunena kuti dzatheka bwanji. Jehova, tili pamaso panu, zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu, mutilankhule, phunzitsani, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Dwangwa, mwadzuka bwanji Dwangwa? Mwana Mulungu, tapambana chikho, Yesu watenga. Lero tikuchoka pano pa Dwangwa ulendo upita kuchitipa. Sindikudziwa kaya network ikapezeka, koma manena kuti tikafika pa Lufita tipita mbali imeneyinso pano chakuboda uko, ndekuti kukakhala network, ndekuti mawa tidzakhala tikukambiranaso pano. Mukaona zii, ndi network yavuta, but I believe pano chitukuko chidafika ngakhale ndi kumudzi komwe. So kuchitipa sitili pa tawuni, tikupita ndi midzi kumeneko. Motolo mudzeche sindikudziwa, koma tikhwetera palifita. Tikuyamika Mbuye chifukwa cha ntchito imene yayichita pano pa Dwangwa. Believer, tidali ndi nthawi yabwino kwambiri, nthawi yabwino, mayimbidwe abwino, ndipo tamaona Mulungu akudzilemekeza. Party yachitika. Maintercessor, pitilizani kupinda mawondo, ende kumwamba Mulungu akudalitseni koposa. Haleluya. Dzulo tinali pano, timanena kuti kulemera, nde tinatsindika Kuti tikamanena kulemera, ndikuti pali zizindikiro zitatu zimene zimapangitsa kuti tindziwe kuti uyuyu ngosauka kapena ngolemera. Ena ponena adangoti kulemera ndi kudya. Haleluya, haleluya. Ndiye dzulo, believer, dzulo Mulungu anatilankhula ku dziko kuno kuli anthu olemera koma omvesa chifundo. Ku dziko kuno kuli anthu ali ndi katundu koma akapolo. Believer, ena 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 chuma chawo, kulemera kwawo, adaphera nawo. Nchifukwa chache mawu Mulungu onena kuti ukamalemera mu njira ya uchimo, chisoni chimabwera. Dere wina akamayendera galimoto, akamalingalira kuti galimotoyo adaphera mwana wake, misozi imayamba kugwa m'maso mwawo. Ena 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 adaphera abale awo, abale awo kumangochita ngozi, kumangodabwa wakuti wamwalira, ah, mphwake wamwalira, wamwalira. Ndikuti ena, si onse, enawa ndi dzitumwa za abale awo, enawa ndi kukhwima kwa bambo awo, moti ana angofa, kumangofa. Enawa ndi nyanga. Mulungu atithandize, mwana Mulungu. Ndife dzulo tinaona kuti Boaz adali wolemera, m'bale wake wa Elimeleki, moti Naomi akamaona Boaz idali gulu yakuchimuna, kaya ndi mlamu wake, koma adali gulu lakuchimuna. Believer, Boaz chidali chikhwaya. Mkulu uyuyu Mulungu ndi amene adampasa akatundu, Muyuda olemera kwambiri, Muyuda amene ankapembedza Jehova, Muyuda olemera koma wosungabe chiyero. Dzulo timanena ife kuti anthu ena chifukwa cha chuma adachoka pamaso pa Mulungu, adachoka pamaso pa Mulungu. Zopempherazi amazitenga ngati zachabechabe chifukwa cha ndalama. Believer, usanditsutse, ambiri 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 anali okangalika pa ntchito ya Mulungu, alibe kanthu, atangopeza ndalama adadzitenga zopemphera zingati zachabechabe. Believer, usadandaule voice yanga, paja ndati ndili ku lodge, nde ndikumapanga izi kuti ena ndisasokoneza. Mwana Mulungu, atangopeza mamiliyoni mamiliyoni, khomo la tchalitchi sakupitanso. Atangopeza ndalama ndalama, adamtenga Mulungu ngati wachabechabe. Ndimafuna ndilize khwerere, Mulungu amene timpembedzayi ndi mwini siliva ndi golide. Mulungu amene iyi, mwana Mulungu, amalemeretsa, amakuchosa palowa, amakuchosa pafumbi nkukuyika pamalo poti anthu nkumanena kuti ndiye mwe uja. Believer, Mulungu akafuna kukudalitsa amadza kudalitsa kukusintha thupi, maonekedwe. Mulungu amene angafuna kukudalitsa, mwana Mulungu, sungamvetse. Umadza kumana ndi ena nkumadza kuza kuti kodi ndinu? Ena kulephera kukuzindikira chifukwa cha chimene Mulungu achita pa thupi lako. Believer, anthu kusalala komanso kunenepa ndi khutu lomwe, chisomo cha Mulungu chitawayendera, zimakhala zokhudza kwambiri munthu amene anenepa ndi khutu lomwe, kusiya kumpembedza Mulungu nayamba kupembedza mafano chifukwa cha chuma. Ena ena amafuna kuonjezera mmene zililimo, ndikhoza kusauka, ndiye ndikapeze zotani zotetezera, ndi amapita kwa sing'anga. Believer, ngati Jehova ndi amene akupasa, upitiranji kwa sing'anga, Mulungu akukweza bwinobwino pa udindo, malo montamanda Mulungu ndi kumkweza, mopita akatenga dzitumwa kuti ena sandilodze. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti mwini moyo ndi Jehova. Amene amasayinira kuti uyu amwalire ndi Jehova. Amene amasayinira kuti uyu achoke ku dziko ndi Jehova. Baibulo ikunena kuti Boaz adali mkatundu, adali nzakudya, adali ndi zonse. Mukudziwa kuti Ayuda amatchuka kwambiri ndi kuweta. Boazi ndikuti zoweta zonse adali nazo. Boazi adali ndi minda ikuluikulu, mega farm. Boazi adali wodziwika onga olemera. Baibulo ikangontchula wina una kuti uyuyu ngolemera, kudali kulemera kwenikweni, osati kowaula dziko. Mabigi amene amatchuka pa dziko kumalawi kuno, tinawo mabigi believer. Kuli mabigi kumalawi kuno, amayika anthu mugulu lija la anthu 10 amene tchedwa kuti top 10. Dzadzimayi dza ndalama kwambiri zili kumalawi kuno, dzadzibambo dza ndalama kwambiri zili kumalawi kuno. Anthu amapikisana pa namba 1, pa namba 2, pa namba 3, mpaka na pa namba 10. Moti ena amene muli nawo kudera lanuko ngolemera inde, koma kwanuko muli bwanji? Kumulanji, Chitipa muli bwa? Kwanuko mukamati abigi, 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 akangofika ku Mzuzu kuchoka ku Chitipako, ubigi wacho umathera kwanuko. Tili modzi. Akangofika mulilongwe kuchokera ku Kasungu kaya ku Mchinji, ubigi wonse wa ku Mchinji akangofika mulilongwe naye amati, "Kuno ndindapeza zikhwaya zenezene." Moti iye amafika kuti, "Ah, sindafikepo." Kuti akamafika mtawuni amalakalaka kuti chuma chache chikhale ngati amene akwaona mtawuni. Akafika kwawoko ndi mabwana ambo aboma la kwawo, kumidzi kwawo, believer, chuma chichili ndi magrade magrade. Haleluya! Koma tiyamika Ambuye kuti Boaz ngakhale adali ndi chuma, sadasokonezeke kuchoka pamaso pa Mulungu. Boaz, chuma chonse chimene adali nacho, adapitilizabe kumulemekeza Mulungu. Adali ndi antchito, and antchito akewo adali anthu osangalala. Antchito a Bowazi amamva bwino kugwira kumunda kwa Bowazi. Amene ankaweta ng'ombe za Bowazi ankamva mtendere akamaweta ng'ombe za Bowazi, bwana opemphera. Haleluya! Modziwa pali dzanthu dzina dzachuma koma dzankhanza, dzanthu dzoyipa, dzanthu dzozunza antchito. Antchito kumangokhala kuzunzika, kumangomenya antchito, kumangozunza antchito, antchito kusowa mtendere. Chuma, pali dzina dzolemera, chifukwa chokhala ndi ndalama zikumangogonana ndi akazi. Akazi zilibenso ulemu, zimangovula pena paliponse chifukwa cha chuma chawo. Pastor Gama anati Yobu adali ndi mabiliyoni koma adali ndi mkazibe mmodzi. Believer, Boaz adali ndi chuma choposa koma sadazunguzike nacho mpaka nakumangopereka mimba, ayi. Pali dzanthu dzina zikangopeza ndalama amasiya mkazi wake ndi kukamba kagonana ndi akazi ena, chinzimu choyipa. Ena akangolemera, akangolemera ndi amapeza pulani pa chuma chawocho kuti aonjezere azimayi. Kuti akundikunena ndi wina, chifukwa cha chuma chidampanga kuti akhale wamitala. Wina chifukwa adangopeza miliyoni, adayiona kuti miliyoniyo ndikuti ndi mkazi wawoyo ngosayenera, adayamba kupeza mkazi wina. Ena ali ndi zibwenzi zodya miliyoni. Akakhala kuti ndalama alibe amakhuzumuka ndi kukhala bwinobwino ndi akazawo, koma zikangochuluka ndalama, maso mwamwa, maso mwamwa, kumangokangana, and sagona pa nyumba, amakagonana ndi tiwana zikachuluka ndalama. Ndiye Jehova amaona, "Oh, uyu ngosafuna kunchulukisira zinthu chifukwa kuti ngombwambwana nzeru zace." Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndi angati, ndi angati amene mwasiya mabanja anu chifukwa cha ndalama? Ndi angati, ndi angati amene mwayamba vigololo chifukwa cha kugwira miliyoni? Ndi angati, ndi angati amene mukuona kuti akazi anu sakukuyeneraninso chifukwa choti pano muli ndi ndalama? Ndimafuna ndinene ni mbumba ya Chiyuda inu opemphera, Mulungu akakudalitsani ndalama amakudalitsani nonse. Mulungu akakulemeretsani musayerekeze kwasiya akazi anu. Mulungu akakulemeretsani musansiye mamuna wanu. Mulungu akakulemeretsani, ndimafuna kuti banja lanu lidzimangikabe, mudzimvana ngati kale, mudzikondana ngati kale, kuyendera limodzi ngati kale, koma usati foti mwapeza ndalama ndi mwayamba zibwenzi. Khalani ngati Yobu, khalani ngati Boazi. Akukwanireni mkazi mmodzi yemweyo, akukwanireni mkazi wanu yemweyo, nansuzi yemweyo akwana. Kaya ndinu olemera kwambiri, nansuzi yemweyo akukwanireni. Ndikulankhula ndi mzimayi wina, kundivomereza, "Nzoonadi abusa, mamuna wanga akangogwira ndalama pa nyumba samagona." Ambuye akuthandizeni ndi Ambuye akukomereni mtima. Believer, mwansanga kwambiri lero nena kuti kupempha chilolezo, utumiki wa mzimayi, kupempha chilolezo, osamangopita, kupempha chilolezo. Rute, Baibulo ikunena kuti vumbulutso litampeza kuti no, ndisangokhala, ndili ndi udindo oti ndikhoze kwasamala apongozi, ndili ndi mphamvu, ndikhoza kugwira ntchito. Rute anapita kwa apongozi ake Naomi kukapempha chilolezo. "Apongozi, mundilole, mundilole apongozi, kuti ndipite ndikatole khunkhwa, ndipite ndikatoleze." Believer, musaiwale kuti adafika nthawi yoti anthu akukolola, ndi Rute amapita kukatolera minda mwa anthu momwene akukolola. Believer, tili limodzi kaya? Mzimayi uyu asadapite, anapita kwa apongozi ake kukapempha chilolezo. "Apongozi, mundivomereze, mundilole kuti ndinyamuke, ndipite ndikatole khunkhwa la tirigu kutsata okololawo, makamaka kwa amene angandikomere mtima kuti ndikafunefune chakudya." Baibulo ikunena kuti apongozi ake Naomi atamvomereza, "Nyamuka, pita." Haleluya! Lero tikunena kuti, mwana Mulungu, kupempha chilolezo. Mzimayi, mzimayi opa Jehova, mzimayi amapempha chilolezo asadachite kanthu, amapempha chilolezo. Tikufuna mzimayi tiphunzire kwa mzimayi uyu Rute. Akadatha kungolawirira kupita, akadatha kungotenga dengo ulendo, koma adachiona nchofunikira kwambiri before kunyamuka. Kuno, kuno, kuno sikwathuyi, kuno, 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 kuno nkwa Naomi. Adapita kwa apongozi ake: "Mungandilole apongozi, mungandilole amama, kuti ndipite kuminda? Mungandilole, mungandipase mpata kuti ndipite ndikasake chakudya? Mungandilole kuti ndinyamuke, ndinyamuke ndipite minda ya anthu olemera na ndikatoleze khunkhwa la barele, tirigu, ndi cholinga chakuti tipeze chakudya?" Baibulo ikunena kuti mpongozi wake adamvomereza. Kupempha chilolezo. Ndimafuna ndilankhule ndi azimayi: pemphani chilolezo kwa amuna anu, musamangochita nokha ya. Pemphani chilolezo kwa amuna anu, akuvomerezeni amuna anu. Pemphani chilolezo musadanyamuke, pemphani chilolezo. Dzimabanja dzambiri dzaonongeka chifukwa cha azimayi okula mtima, chifukwa kudziko kuno, believer, kuli dzadzimayi dzina dzokula mtima kwambiri zimene sizimapempha chilolezo, amangonyamuka nkupita kukapanga. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti mudzipempha chilolezo kwa amuna. "Darling, ndifuna ndiyambe bizinesi ya nsalu." Kuchita bizinesi nkwabwino, koma before kuipanga bizinesi yopita, ukapemphe, ukapemphe chilolezo. Mamuna wako adziwe kuti wayamba bizinesi ya nsalu, and mamunayo adziwe pamene pachokera ndalama, chifukwa ngati sadziwa, kudzangozindika kuti uli ndi nsalu midzi, wamba kugulisa, zidzadabwisa and zimenezo zidzapangisa banja kugwerera. Pempha kaye chilolezo, pempha kaye akuvomereze, pempha kaye. Pita kwa Naomi wako, pita umfotokozere masomphenya amene ali nawo. Pita kwa Naomi wako, umfotokozere chimene ukumva kuti uchite. Pempha, pempha. Tili modzadzi bambo, chilolezo nchofunika, chilolezo, chilolezo. Ndilankhule ndi ana nonse, mosweka kupempha kaye kwa tate before kunyamuka. Tate wanu adziwe kuti mukupanga chani. Naomi adali wamphamvu ndithu. I mean, Rute adali wamphamvu ndithu, akadatha kupita, koma apa tikumuona akubwera kwa apongozi ake ndikudzagwada kwa apongozi ake. "Apongozi, ndikuganizira, ndikumva kuti ndipite ndikafunefune chakudya, mundilole." Akuchita kupempha choncho, "Mundilole." Akufuna chilolezo. Ndipo mmene adabwerera Rute, adali na kuvomereza kwa mbali zonse. "Akandiuza kuti ndisapite, ndikuti sindipitako. Akandivomereza, ndikuti ndipita." Ndilize khwerere, tikamapita kapempha chilolezo, tidzikavomereza zimene Rute, zimene Naomi wanu anganene, chifukwa si zonse zimene mwazipempha nkuti Naomi wanu avomereza kuti pitani. Pali zina Naomi akhoza kuzipenya kuti zikhoza kukuonongani, akuletsani. Nawo mudzikhala ndi khutu lomvetsera ndi odzichepesa kumvetsera pa Naomi wanu. Baibulo nakuti adabwera mzimayi Moabu Rute pa mpongozi ache Muyuda. "Apongozi, ndivomerezeni. Apongozi, ndiloleni. Apongozi, ndipite kumunda ndikafune chakudya. Apongozi, ndiloleni ndinyamuke. Apongozi, ndiloleni ndimuke." Baibulo nakuti atapempha chilolezo, adavomerezedwa, adavomerezedwa, adavomerezedwa. Tidzipempha chilolezo, tidzipempha chilolezo. Auzeni bambo anu okubalani, "Daddy, ndimafuna ndipange zakuti." Auze mayi anu, mwauze mayi anu, "Amama, ndipemphe chilolezo, ndikufuna ndinyamuke ndipite kwakuti." Mayi wanu akati pita, udzipita. Mayi wanu akati no, ndi no. Pemphani chilolezo. "Abusa, ndimafuna ndipange zakuti zakuti," chifukwa zinthu zina abusa kumadabwa, kodzi kumakhala bwanji? Muli bwanji akwayala? Pitani mukapemphe chilolezo kwa abusa. "Timafuna kuti kwaya yathuyi tikasonkhane ndi anzathu wiki ya yakuti yakuti kapena mwezi wa mawa." Mupemphe chilolezo kwa abusanu, ndi abusawo avomereze, "Chabwino, mukani." Mufuna mukhale ndi kwaya festive, osamangofikira kumdzidzimusa mtumiki wa Mulungu. Aa, adziwe, adziwe. Mupemphe chilolezo kuti timafuna tipange kwaya festival, timafuna tikhale ndi paper Sunday, timafuna tipange perekani perekani pacholinga chakuti chakuti, tifuna tigule galimoto ya azimayi achigwirizano. Now timafuna tipemphe nawo ndalama, tiyende ndawala mu tawuni ya Zomba ino, mtawuni ya Lilongwe, Blantyre, tiyende ndawala mjubeki. Now mtumiki wa Mulungu amene ali Naomi wanu akuvomerezeni kuti pitani, kuti mukakakumana nazo kumeneko, ena kamafunsa kumeneko, mudzakhale ndi yankho, mudzakhale ndi kutetezerani. Koma mukangonyamuka nokha, mukakumana nazo ndi zanu. Ende zimenezo zabweresa mpungwepungwe, zabweresa kusamvana mipingo yambiri, and ndi ena amafika pokula mtima, sapemphanso. Pemphani chilolezo musadayambe kuchita. Pemphani chilolezo musadayambe kugwira ntchitoyo. Pemphani chilolezo musadayambe kunyamuka. Pemphani chilolezo, pemphani chilolezo. Believer, azimayi, ndilankhule ndi inu chifukwa ndi topic iyi yokhudza kwambiri amayi ndi utumiki wanu. Pemphani chilolezo. Tiyamika Ambuye kuti muli ndi gulu yamphamvu kwambiri ku church kwanu. Langizo langa, musamachite kanthu musadapemphe Naomi wanu. Asamachite kudzidzimuka Naomi kuti kukuchitika chani. Eti eti eti, eti mtumiki kudabwa, "Ah, kodi kuli program yanji?" Eti kuchita, "Ah, kani simukudziwa mtumiki?" Kuli pulogalamu ndi kutchalitchitu lerolo. Ah, kuli chani lero? Ati iyi makwaya onse akusonkhana kutchalitchiku lero, koma abusa sakudziwa. Pali dongosolo. Mukapempha chilolezo, ngati pali zochitika zina abusawo amazitseka. Mukapempha chilolezo, ngati mwina ena amafuna kutuluka, abusa aja amalengeza kukuthandizani. Mukapempha chilolezo ndikuti zidzayenda bwino kwambiri koposa kupanga nokha. Mukapempha chilolezo ndikuti Mulungu adzakutsogolera, kuti mbusayi adzakupemphererani. Naomi wanu adzakhala ndi gawo yopempherera pulogalamu yanu. Mukapempha chilolezo, mukuchoka, mukutuluka, pemphani chilolezo. Mufuna mukapemphere kwina, pemphani chilolezo. Mukufuna muyambise pulogalamu ina pa gulupu pano, mudzipempha chilolezo. Pitani kwa Naomi mukapemphe chilolezo. Haleluya! Zimene zikufunika. Ndiyamika Ambuye chifukwa cha sekretary wathu pa gulupu pano, the general secretary. Muli bwanji, Madamu Kochi? Amapempha chilolezo. Amafika kwa admin, amafika kwa Ngwazi Yehova. Tidali ndi program yoti tikhale ndi overnight, mukuona bwanji? Kodi tingakhale ndi overnight liti? Kodi tingakhale ndi mapemphero osala kudya liti? Mundimva kaya? Kupempha chilolezo akutidalitsa ife. Rute sakufuna kudzipanga ekha mwachibisobiso, sakufuna kuchita kuthawa, sakufuna kwadzidzimusa apongozi ache. Aa, adafika kwa iye, adagwada: "Amama, mundilole ndimuke kummawa kuno, ndipite kumunda ndikakunkhe khunkha la tirigu, ndikapeza okoma mtima, ndikatsate okoma mtima amenewo, akandikomera mtima ndibwerese chakudya pano." Pali zina timazitenga kuti a zimenezi Naomi angakane, a zimenezi abusa angakane, a zimenezi adati angakane. Tamverani, ndi bwino before kudzichita, olo mukudziwa kuti sangakane Naomi wanu, koma pitanibeni mukagwade, pitanibeni mukapemphe chilolezo, chifukwa ndiye mtsogoleri wanu. Mundimva? Pemphani chilolezo, pemphani chilolezo, pemphani chilolezo kwa okondedwa wanu. Ndimanena nthawi ina pano, asamachite dzidzimuka banja takazanu apita kunja. Pemphani chilolezo. Kodi mukudziwa akazanu ayamba bizinesi yakuti yakuti? Aa, ayamba liti? Pemphani chilolezo kuti amuna anu asamadzidzimuke pa zimene inu mukuchita. Pemphani chilolezo kuti tate wanu asamadzidzimuke nazo. Pemphani chilolezo. Utumiki wa mzimayi, amagwada, amafotokozera Naomi wake: "Timafuna tipange dere, tate, timafuna tipange izi, daddy, timafuna tipange izi, pastor, abishop, then mapulani awa, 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 mungativomereze titapanga zimenezi ndi cholinga chakuti tigule simenti? Mungativomereze titapanga zimenezi ndi cholinga chakuti tipange zakuti?" Ukangoti wapempha chilolezo, umachita momasuka. Ndipabwereze pamenepa: ukangopempha chilolezo kandi kwa bwana, ndikambe ndinu ogwira ntchito, fikani kaye kwa bwana wanu mupemphe chilolezo. Akakuvomerezani, ndikuti umachita momasuka. Kaya ndi zakudya zimene, osamangofikira kutola kudyeratu ya, pempha chilolezo kaye. Ndimafanene ndinu, pemphani chilolezo. Ana apabanja, pali zinthu zina mfiriji, mwina zina zonzochita kuyikidwa kuti asunge nzaneba jana, dzina kungolowa mfiriji kutenga basi, adadya and kuphika ndiwo zaeni. Bwanja ti ana abudula sobo yense, juice yense umene aneba adadzasungisa kwa ife kwako, friji yavuta. Pemphani chilolezo. "Amama, amama, tapezako juice, amama, ndingatenge nawo juice?" Sikuti amayi ako ongoipa, ukudziwa kuti amayi akandipasa ndi biscuit agulire inuyo. Pemphani chilolezo, pemphani chilolezo. Mufuna mukwere phiri mukasale kudya, sikuti abusa anu angakane, koma pitani mukapemphe chilolezo. Mufuna pakhale paper Sunday, mufuna pakhale zochitika zina, mufuna muonjezere programu ina, pemphani chilolezo, pemphani chilolezo. And mzimu umenewu mudzayendera limodzi osakhumudwitsana mpaka na kalekale. Ngati anthu amafika pogalukirana, ngati anthu amafika pothamangisana, ndi mzimu ochita zinthu wina kudzangomva zitatha kale. And mzimu umenewu anthu amagwebana. Wadziwa bwanji? Akadamfunsatu akadati anthawa, udali kumunda kwa ndani? Akuuza ndani upiteko? Bwanji osandifunsa kaye? Haleluya! Lute atapempha, Lute atapempha chilolezo, Lute atagwada kwa apongozi ake, apongozi adamvomereza, nyamuka, pita mumtendere, pita ukasake chakudya. Zimenezi nzosowa. Akulu ampingo, pemphani chilolezo kumphakati kwanu. Ngati kuli mapulogalamu ena, adziwitseni abusa. Pemphani chilolezo. Akwaya master, pemphani chilolezo. Amayi achigwirizano, pemphani chilolezo. Sons and daughters, pemphani chilolezo. Mbumba ya Chiyuda, pemphani chilolezo before kuchita zinthuzo. Akutidalitsa Lute sakufuna kuti ayambane ndi apongozi ake, sakufuna kuchita zayekhayekha. Pali mwambi, safunsa dadya phula. Wanzeru zayekha akuti adayivika nsima m'madzi. Pempha chilolezo kuti akulangize, pempha chilolezo kuti akuphunzitse, pempha chilolezo kuti uyende bwino, pempha chilolezo kuti zilongosoke. Bwanji mundilondole mmawa? Ine ndidzatumikira mmawa ndili mboma la Chitipa. Ima nafeni mapemphero kuti tiyende bwino. Munsemu muli zochitika zambiri. Tikupemphera kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe, kuti mawa mawa tikakhale tili mchitipa. Aha. Tikulankhula nanso kuti network ikakhale yabwino. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ndikupemphera mwapadera chifukwa cha mwana wanu uyu. Ndi waluso, ende mudamuyikira upangiri wochuluka mwa iye. Ali ndi kuthekera konse, ende ngwamphamvu. Ndikupemphera kuti mwa iye muyikemo mzimu opempha chilolezo, asamangochita zinthu payekha, zimabweretsa mikangano pamalo. And mdzozeni ndi mzimu wa Rute, mzimu wodzichepesa, mzimu opita kagwada, mzimu opita kafunsa nzeru, mzimu otsazika, mzimu opitabe kwa apongozi, mzimu ofuna kuvomerezedwa ndi apongozi. Upezekenso mwa mwana wanu uyu. Adzigwada kwa atate wake, adzigwada kwa azibusa ake, adzigwada kwa makolo ake, adzifunsa chilolezo kwa apatsogolo ake. And zimenezi zidzapangisa kuti ntchito yanu ipite chitsogolo. Mdzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.